Assalamualaikum peoples. Kalian tahu gak sih, Allah itu sangat membenci suara tertawanya keledai. Emang gimana sih kak suara tertawanya keledai? Kayak gini. Tidak enak didengar kan? Kenapa sih Allah membenci suara keledai? Allah membenci suara keledai karena suara keledai dicontohkan sebagai suara kasar hingga sombong. Ada juga surah yang menggambarkan bahwa seburuk-buruknya suara yang paling dibenci oleh Allah itu adalah suara keledai. Surah apa sih kak itu? Surah Luqman ayat 19. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وقصد في مصيك وغضض من صوتك إن أنكر الأصوات لصوت الحمير, yang artinya, dan sederhanalah dalam berjalan dan gunakanlah suaramu. Sesungguhnya seburuk-buruk suara ialah suara keledai. Ayat ini merupakan nasihat dari Luqman kepada anaknya tentang pentingnya berjalan dengan tenang dan tidak angkuh, serta berbicara dengan lembut dan tidak kasar, karena suara keledai dianggap sebagai suara yang paling buruk. Tafsir ayat ini menjelaskan bahwa berjalan yang wajar tidak perlu cepat atau lambat, dan suara yang lembut tidak berteriak atau berbicara yang terlalu keras merupakan tanda kesederhanaan dan kelembutan dalam bertingkah laku yang disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sepertinya cuma segini informasi dari Asya. Semoga informasi ini bisa kalian terima dan semoga informasi ini bisa menjadi pelajaran untuk kalian ke depannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.